Mejuah-juah man banta kerina, serayan Tuhan si sangana ersikap bahan khotbah Minggu tanggal 20 Oktober 2024, Minggu Zending. Bas paksa enda, seh kita ku bas sermon, piga-piga cataten kari ate kami si peseh kami i bas sermonta minggu enda. Jadi, mari sibenaken sermon enda ras kita ertoto. Toto kita. Bujur o Tuhan Dibata, i bas kepercayanNdu guna banci ngelai perpulungenNdu arah khotbah Minggu tanggal 20 Oktober enda. Perlengkapi kami i bas sermon enda segelahna tangkas, iantusi kami sura-suraNdu guna ipeseh kami pe nandangi perpulungenNdu. Bujur Tuhan, ibenaken kami sermon enda i bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Amin. Invokasionta tersurat i bas Masmur 107 ayat 22, "Arus kalak enda ngataken bujur alu maba persembahen, alu ende-enden si meriah arus iberitakenna kerna perbahanen Tuhan." Ogenta enda kari iogeken secara antiponal i bas Kuan-kuanen 15 ayat 29 seh 33. Adi kalak mehuli ertoto, ibegiken Tuhan pertotonna, tapi la diatena pe kalak jahat. Ngidah ayo si siang meriah kal ukurna, megi berita si mehuli reh senangna ka iakapna. Kalak si nggit megiken ajar pentar kap. Kalak si la nggit megiken ajar, bana pe la iergakenna. Kalak si nggit ipandang reh pentarna kap ia. Erkemalangen man Tuhan e kap palas persekolahen, ukur si meteruk e kap palas ndatken kehamaten. Terjeng jenda i bas ogenta, bengket kita ku bas khotbah, teks khotbahta tersurat i bas Markus pasal 1 ayat 35 seh 39, kuogeken bagenda kata Dibata si tertulis. Pepagina erpagi-pagi si lampas ope denga terang wari keke Jesus lawes Ia ku ingan si melenget. I je ertoto Ia. Tapi Simon ras teman-temanna lawes ndarami Ia. Kenca jumpa nina man Jesus, "Kerina kalak ndarami Kam." Erjabap Jesus, "Kita arus berkat ku kuta-kuta si deban i taneh Galilea enda, gelah i je pe kuberitaken ka Berita Si Meriah, sabap guna si e kap maka Aku reh." E maka isiari Jesus kerina kuta-kuta i Galilea. Ngajar Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi, janah ipelawesNa setan-setan. Terjeng jenda si jadi materi khotbahta, tema berkat erberita si meriah. Teman-teman perpulungen Tuhan, serayan Tuhan si ersikap bas khotbah Minggu, iogeken kami piga-piga cataten i bas bena kata, gereja si nggeluh e me gereja si terus-menerus erberita si meriah. Minggu Zending ngingetken kita kerna pendahin peberita si meriah ku tengah-tengah gerejanta, secara khusus GBKP, alu bage ngerana ka kita terkait dengan sejarah. Uga gelgel peberita si meriah reh ku tengah-tengahta selaku kalak Karo seh bengket gereja GBKP. Ras si peduaken i bas Minggu Zending enda iingetken kita guna mengevaluasi model tah pe cara gereja erberita si meriah jaman enda. Enda me nuate kami dua jadi penekanen, sejarah gereja ras uga kita mengevaluasi cara ntah sape model erberita si meriah jaman genduari. Landasen Alkitabiahna, lit piga-piga ate kami si peseh kami, si pemena i bas Markus 1 ayat 35 seh 39, i je banci siidah Jesus ertoto, ajar-ajar ndarami Ia. I bas ayat 35, ituriken i bas lampas erpagi-pagi, ope denga terang wari, Jesus lawes ku ingan si melenget guna ertoto. I jenda siidah maka Jesus reh ku tengah-tengah doni enda la terjeng ngelai ras erberita saja. Kehadiren Jesus labo 24 jam ia ngelai ras erberita. Tapi i bas ia nehken pelayanen i tengah-tengah doni enda, isikapkenna waktu si khusus guna ertoto. Kai si idahiken Jesus enda me salah sada jadi persiapen ope ia berkat ndahiken pelayanenna. Kenca Jesus dung ertoto, reh me ajar-ajar Simon ras teman-teman guna ndarami ia. Tapi lanai bo irespon Jesus, tapi langsung iajakna ia. Iajukna Simon ras temanna guna erberita si meriah ku kuta-kuta si deban. Sabap guna si e me ia reh ku tengah-tengah doni enda, i bas ayat 38 enda isuratken. Alu kata si deban, Jesus meteh kerna dahin si enggo iampeken Dibata man bana, janah e arus idungi ope denga ia nangkih ku surga. Alu bage teman-teman serayan Tuhan, perpulungen Tuhan kerinana, teridah i je keseimbangen ertoto ras pelayanen si ilakoken Jesus. Kai banci sidat jenda pelajaren? Ternyata Jesus membangun komunikasi ras Bapa si nuruh ia ku doni enda, ras membangun komunikasi ras jelma si nterem i bas pelayanenna. Jadi enda me jadi catatan penting man banta sebagai peberita si meriah, la banci lang sibahan lebe komunikasinta ras empu kegeluhenta e me Dibata, ras uga ka kita berkomunikasi ras manusia si deban si nterem i bas pelayanenta. Enda ia catatan si pemena. Si peduaken, pelayanen Jesus i Galilea. Isiari Jesus kerina kuta-kuta i daerah Galilea. Ngajar ia ras mpelawes setan. Jesus ngajar i bas rumah pertoton kalak Jahudi. Isehkenna isi Pustaka Si Badia si jadi palas pengajaren e. Seh ngasa genduari, palas pengajarenta e me Pustaka Si Badia. Bagi si ilakoken Tuhan Jesus, alu bage mbabai perpulungen guna ngantusi Pustaka Si Badia, e lebe strategi si banci ilakoken. Si peduaken si idah i jenda, janah ipelawesna setan-setan. I bas teks, ope ras kenca teks enda isuratken maka i jenda e me ipepalem Jesus nterem jelma, ras kenca teks renungenta enda ipepalem Jesus sekalak si gadamen. Adina sibandingken ras ayat sejajarna, e me Matius 4 ayat 23, maka ikataken, ipepalemna kerina pinakit bage pe si mesui i bas daging kalak e nari. Alu bage, pengajaren Jesus iumputi alu mpepalem pinakit ras mpelawes setan. Enda me salah sada teologia kitab Markus si ncidahken maka Jesus e me persuruhen Dibata si erkuasa. Arah ja banci idah kuasa Jesus? Kuasana e tangkas sangana ia ngajar, kuasana e tangkas i bas ia mpelawes setan-setan ras ngalemi dosa manusia. Em teologia Markus si dalam tanda kutip si menjadi renungenta i bas wari si sendah enda. Alu bage, la kita banci terlepas arah teologia Markus i bas pengajarenta i bas minggu enda. Arah si e, Jesus enggo ncidahken, enggo mereken dirina dingen ncidahken pengaruh si positif nandangi kerina pendahinna ras pelayanenna. Engkai makana i lebuh Simon ras teman-temanna me Jesus sangana ia ertoto ndai? Erkiteken bage teremna kalak si enggo reh ndahi Jesus. Alu bage, arah kuasana, ndai arah teologia Markus, makana Jesus e me persuruhen Dibata ras si erkuasa, Arah e me ia menanamken pengaruh. Dari zaman Tuhan Jesus enda luar biasa kal pengaruh Tuhan Jesus. Arah ja, arah pengajaren, ras arah kai si ilakokenna. Enda ia. Ya, teman-teman, enda sebagai penjelasan teksta i bas Markus, adina sikaitken ras kitab Kuan-kuanen i bas ogenta, Kuan-kuanen 15 ayat 29 seh 33, icidahken i je piga-piga hal, e me si pemena hakikat Dibata i bas megiken pertoton manusia. Luar biasa ndai ikataken i jenda i bas ayat 29. Adi kalak mehuli ertoto, ibegiken Tuhan pertotonna, tapi la diatena pe kalak jahat. E si pemena isingetken, si peduaken, hubungen antara manusia dengan manusia enda isikapken jenda i bas ayat 30, ngidah ayo si siang meriah kal ukurna, megi berita si mehuli reh senangna, ka iakapna, enda banci siidah bahwa konsep yang pertama terkait ras hakikat Dibata, konsep si peduaken enda terkait ras hubungen, ntah sape sikap geluh manusia ras manusia. Si peteluken, sikap manusia nandangi pengajaren. Kalak si nggit erlajar ia tambah pentar, tapi kalak si la nggit erlajar enda tentuna ikataken bahwa ia la pentar, bage me ikatakenna i bas ayat 31. Kalak si nggit megiken ajar pentar kap, kalak si la nggit megiken ajar bana pe la iergakenna. Jadi i jenda uga ka sikap manusia ngaloken ras menulak pengajaren, nggit erlajar ras la nggit erlajar. Ras si peempatken, ajaren guna erkemalangen man Dibata ras nggeluh meteruk ukur. Enda me ajaken Salomo i bas Kuan-kuanen 15 enda. Jadi, teman-teman perpulungen ni Tuhan, kai enda hubungenna ras Minggu Zending? Tentuna i bas kita memberitaken Berita Si Meriah pe, si pemena harus nge kita berhubungan ras Dibata, si peduaken, bali ras si isuratken Salomo enda, labo ka kal kari kerina banci ngaloken pengajaren e. Tapi la e erbahanca kita ngadi ngajar. Tapi bagi kataken Salomo enda, teruslah ngajar ras muarana kari. Adina enggo ialokenna pengajaren Berita Si Meriah e, la banci lang, tentuna banci terus-menerus ia nggeluh erkemalangen man Dibata ras nggeluh meteruk ukur, e me si iarapken kita jadi anak-anak Dibata. Oke, si peempatken. I bas invokasio, pemasmur ngajak kita gelah tetap ngataken bujur. Pengataken bujurta la terjeng baba persembahen, bage pe la terjeng mpenangkih ende-enden si meriah. Tapi pengataken bujurta e pe arus encidahken arah nggitna kita tetap erberita si meriah, naksiken kerna kiniulin ras keleng ate Tuhan si hadir sepanjang sejarah kegeluhenta. Dua hal ate kami si tekanken kami je. Dari aspek penulisen, kata Tuhan enda kerina huruf besar, enda merujuk maka pemasmur enda ngataken hakikat Jahwe, Dibata si la ersibar kuasana. Nah, kai kin e? Tentuna si peduaken, bahwa Dibata si la ersibar kuasana e hadir sepanjang kegeluhenta, sepanjang sejarah kegeluhenta. Uga kita gelgel tubuh, uga kita gelgel ndalani kegeluhenta seh ngasa genduari dan sampai selama-lamanya. Em si man saksinken kita, em si man beritanken kita, bage me iajak pemasmur. La saja ngenca rende muji Tuhan, la saja ngenca ngendesken persembahenta, tapi geluhta enda e me bukti kehadiran Tuhan si Mada Kuasa. Tuhan huruf besar ndai kerina enda Jahwe, merujuk ku bas kata Jahwe, hakikat Jahwe, alu bage uga kecibal geluhta enda sepanjang sejarah kegeluhenta hadir Dibata em si man saksinken kita. Alu bage, la saja ngenca babahta si jadi kesaksin, tetapi ya kecibal kegeluhenta enda, Ula kari babahta mejile kal, tetapi kecibal kegeluhenta kurang sikapna, bukan kesaksian yang hidup. Bage me iajak pemasmur i bas invokasio. Jadi teman-teman, lit dua aplikasi si banci itawarken kami man banta i bas Minggu Erberita Si Meriah enda, berkat Erberita Si Meriah. Si pemena e me misi mendahului gereja, ntah sape misiologi mendahului eklesiologi. Ertina, Jesus reh ku doni enda labo guna majekken gereja, majekken gereja. Tapi kehadiran Jesus ku doni enda e me mpetandaken Dibata man manusia. Ana rikutken pemahamenta, engkai makana Jesus harus muncul jadi wujud manusia. Erkite-kiteken lanai iantusi manusia bahasa Dibata. Alu bage Dibata e sendiri jadi manusia i bas diri Jesus, menterjemahken bahasa Dibata. E me tugas Jesus ku doni enda, mpetandaken Dibata man manusia. Alu bage, sejatina erberita si meriah nge leben maka majekken gereja dalam tanda kutip. Bage me kiranna. Jadi ayat 38 pe ndai enggo isingetken, gelah i je pe kuberitaken ka Berita Si Meriah. Sabap guna si e kap maka aku reh. Berita Si Meriah e me berita Injil, e me keselamaten. Enda ncidahken maka dahin Berita Si Meriah e, e me palas i bas perjumpan koinonia kalak si tek. Teman-teman, adina gereja e, gereja dalam arti denominasi gereja, bangunan gereja, tentuna labo kekal. Ya, si inget kan, Hagia Sophia sekarang bukan lagi gereja namanya. Tetapi si penting kal uga kita mpetandaken Dibata, bukan membangun gereja dari aspek bangunannya, tetapi uga membangun kiniteken perpulungen. Jadi teman-teman, aku sada kritiken man bangku, saya tidak sangat bangga ketika pertambahan gereja. Tapi saya bangga pertambahan orang percaya. Bangga dengan pertambahan kalak si erkiniteken. Tambah gia kari denominasi gereja, adina e nge je lalap pindah. Bas kute 100 kalak nge gelgel kalak erkiniteken, sada je gereja. 2 tahun ke depan, dua je gereja. Tapi kalak si erkiniteken tetap kang 100. Nah, nuatenta la bage, tambah kalak si nandai Dibata. Bukan, ya, bukan pertambahan bangunan gereja yang kita rindukan, tetapi tambahna kalak si erkiniteken man Tuhan. Si ipindoken kita. Bage me kiranna. Si peduaken, si terakhir, berkat erberita si meriah, e menjadi temanta, enda menjadi komitmen, menjadi komitmenta kerinana anak-anak Tuhan, serayan Tuhan i bas wari si sendah enda, i bas kita ipersiapken erberita si meriah. Adi jaman Jesus, model erberita si meriah alu nehken pengajaren ras mpepalem pinakit, mpelawes setan-setan. Enda banci sibandingken i bas ayat 39. Adi i bas jaman zending, NZG, mbangun sekolah, mbangun rumah sakit, mbangun pasar, tiga-tiga, tiga Sibolangit, tiga Kabanjahe, tiga Berastagi, tiga Pancur Batu, tiga-tiga Lingga, banyak ya, tiga-tiga si ibangun oleh zending enda ya. Uga model, uga cara erberita si meriah i bas jamanta paksa enda. Jadi, adina sekolah enggo membangun pemerintah, adina rumah sakit pe enggo membangun pemerintah, pasar-pasar pe enggo bangun pemerintah. Alu bage, la berlebihan adina sikataken, teman-teman, e me model erberita si meriah jaman genduari enda e me ngajar dingen ngelakoken karakter Jesus bagi ibaratkan koin mata uang si la terpisahken. Jadi uga kita ngajar arah kurikulum pengajarenta betul-betul arah erpalasken Pustaka Si Badia, ras uga kita ngelakoken karakter Jesus. E me isuratken i bas Matius 28 ayat 19. "Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarku." Nah, jadi modalta e menjadiken ajar-ajarnya. Jadi pertanyaan nge man banta enda, serayan GBKP enda, radu keras ngawan ni perpulungen enda kerinana, enggo me kel kapndu ngelakoken bagi ajar-ajar Jesus dalam arti ngelakoken apa yang Yesus lakukan. Jadi mungkin e me jadi fokusta genduari enda, teman-teman serayan Tuhan, perpulungen kerinana, dua tanggung jawabta, e me ngajar. Erpalasken Berita Si Meriah, erpalasken Kata Dibata i bas Pustaka Si Badia, ras sipeduaken erdalan i bas dalan Kristus, ngikutken Jesus alu karakter, bukan pengikut-ikut begitu saja, tetapi ngikutken kai si idalanken Tuhan Jesus. Arah kai banci si ukur? Ulanai kita pergelut, lanai kita si elem-elem, makana lanai lit kalak si man runggunken pindah PJJ, pindah runggun, lanai zamanna, bage mikiranna. Jadi alu bage, mari sijadiken dirinta jadi peberita si meriah arah sikap geluhta. Si tuhu-tuhu memang jadi usihen, jadi teladan i bas zamanta genduari enda. Enda mungkin banci igambarken kami si jadi catatan penting man banta i bas Minggu 20 Oktober 2024, Minggu Zending enda. Jadi bagem, Tuhan si masu-masu kita kerina i bas persiapenta secara pribadi, Tuhan si memperlengkapi kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Bujur kataken kami man bandu, o Tuhan, sampati kami guna ngantusi katandu dingen makekensa, bage pe i bas nurikensa nandangi perpulungenndu. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Jadi, terjeng jenda me persiapenta, selamat kita ersikap secara pribadi, Tuhan si masu-masu. Bujur.